Diakdiak in ah tu kal sung teng i cell group ah a pai thei hi zong, i pai thei lo ahi zongin ah Viber group ah i laikhakte en kim ciat dingin ah kong lamen hi. Tua ahih manin ah a diakdiak in ah piakkhiatna tawh kisai tuni in ah tha i lak khop ding Pasian deihsakna om hi in cin ah, thusuak ci diam, a sat lai mah in ah hih thu tuni in ah kikup khop dingin ah, hun tomno khat i lak khop dingin ah kong zawn nuam hi. Masa in ah sehsuah i ci zongin ah, tithe i ci zongin ah, sephu taphu i ci zong, sawma khat i ci zongin ah, Lai Siangtho a gen mah bangin ah sawma khat, sepong tapong, mah tawh, sepong tapong, sawma khat a tum in ah hi leng zong tum 10 panin ah tum 1. En leng hih sungah zong kitel mahmah, mah tawh, sawma khat. Dollar pek, $1 pen bangteng bangzah om hia leh, $1 pen hih sungah khat, mah tawh, khat. I kiukiau hi. Pasian in ei thupha hong piak pen dollar 10 hi in ah, dollar 10 sung panin ah khat pen Pasian in kei a hi ci in ah zekkhuan om lo in ah, ama biakinn i tun ding Pasian kammal in ah gen hi. A dang $9, dollar 9 pen bel ei i inn sap ding ahi zongin ah, a tuamtuam ei i hoihsak dan a zek ding hi in ah, sawma khat pen Pasian in ah kei a hi. Van le lei a bawlpa, a sunga om nate khempeuh a piangsakpa, a bawlpa le nang le kei hong bawlpa, nang le kei a hong honkhiapa, a hong gumpa Pasian in ah kei a hi ci mawk ahih man tua pen i theihtheihsa ahih teh hangin ah thu um mi tampi takte in ah i tapidaw nuntakna kizui zo lo, kimangngilh zel, kiphawk lo zel, phawk napi hangin ah kizui lo zel cih dan khat in ah om ahih manin ah, tuni i nuntakna a thak a i phawk thaksak, i phawk dingin ah kong zawn nuam hi. I vekpi in ah simkhawm ni. Malakhi a lian 3 a neu 8 pan 9, 10. Sim ni maw? Keimah in note kong don thu pen mi khatpeuh in Pasian na guksak ding kilawm ahi hiam? Kilawm lo hi napi-in nong guksak uh hi. Ahi zongin note in bang hong guksak ka hi uh hiam na ci uh hi. Sawma khat piakna le biakpiaknate ah nong guksak uh hi. A Mang lai bel inn tun ciang i sim ding ci mai ni maw? Note, keimah in note kong don nop thu in ah ci. Pasian in hong dong nuam hi zen ahi ve. A taktak hih pen Jews mite tunga Pasian in a dot hi in ah, ahi zong Khristiante tawh kisaina tua den ciang thukhupna nei ni. Mi khatpeuh in ci, Pasian na guksak ding kilawm ahi hiam? Pasian na ci zen hi. Guksak ding ci zen maw? Pasian na guksak ding kilawm ahi hiam? Hello, hello. Guys, i lam ngen vo, nungak tangvalte na phone uh na koih vo. Pasian na guksak ding kilawm ahi hiam? Will a man rob God? Pasian na guksak ding kilawm hiam? Guksak ahi hiam? Yes, you are robbing me, ci zen hi. Pasian in no hong guksak hi uh teh, ci zen hi. Pasian hong guksak hi uh teh, ci zen hi, mah tawh. But you say, how have we robbed you? En ci, aw, bang hiam kong guksak uh kici zen hi. In tithes and offering, sawma khat le biakpiakna, sawma khat le piakkhiatnate nong guksak uh hi. Pasian in ci ngeungau mawk hi. Tuni in ah i dinmun i teng bek en leng zong, hong phawk thaksak zong om ding hi. Sim lai ni. Na minam bup un, na minam bup un keima neihsa hong guksak na hih manun note khempeuh tungah samsiatna hong tung hi. Hih samsiatna ahih leh Jesu mai in ah thuak takpi in. Ahi zongin ah samsiatna ahih leh Jesu i neih khit ciangin ah Jesu hangin ah samsiatnate tawh kipel hi hang. I mawh i khelhnate panin ah kisikin thumin na hi lehang samsiatna panin ah kipel hi hang cih tua zong a masa in ah a tomno khat pan nuam hi hang. A neu 10na sim ni. Ka biakinn ah an a om theih nadingin sawma khat a kimin hong paipih un. Kei hong ze-et un. Vantung kongkhakte hongin note adingin na hoih tampi kong piakna na mu ding uh hi. Kei hong ze-et un ci maw. Test me now. Nidangin ah sawma khat na piak kei khak uh leh hong ze-et un. Maw, tun hong ze-et un ci ta zen hi Pasian in ah. Tua ahih manin ah vantung kongkhakte hongin ah maw, na hoih tampi ci in ah, hih sungah bang hiam cih leh, pour out for you a blessing until it overflows. A let in ah kong piak dongin ci zen hi Pasian in maw. A let a hong pia nuam thupha, a let a hong pia nuam Pasian hi. Na tampi, na hoih tampi ciang hi lo, a dim let a cih ciang i kisap zah val. Maw taw. I deihte nangawn a let a, a hong pia nuam Pasian in ah bang ci, sawma khat hong sin un ci zen hi. Nidangin sawma khat manman a i piak kei leh tuni in ah Pasian in hong sin un ci in ah tuni in hong to hi. Pasian in hong to hi leh ei zong, oh, takpi maw, na kamciam a man hiam ci a zong sin lel leng bang phamawh hi a. Mawhna hi lo hi. Sinna pen ze-etna, Pasian ze-et hi lo. Tua ahih manin ah tuni in ah a beisa sawma khat a pongman a piate hi zong, a pia mangngilh a zong, a pia lote hi zongin ah sin ding hi hang. Bang hang? Pasian in hong sin un ci. Pasian in hong sin un ci. Sawma khat thu i gen tak ciangin ah neu cik khat a mal tawm le bel kizo mahmah maw. Kizo mahmah in. Ya, dollar 100 lai khawng hi tak ciang a pen, i pukin dipdip ci ta hi ve. Bang ci mawk ding. Inn i lei ma khawng zong lem zaw deuh. Inn i lei tak ciangah, hih pia mawk lang i bill cing mawk ding maw. Mawtaw khawng i lak tak ciangah i bill cing mawk ding maw, hih sawma khat pia mawk leng ci-in ah mitmuhna tawh kinungta ahih manin ah Pasian in ah bill neih le neih loh hong dong lo in ah, a tawm a tam ci hong dong lo in ah, na uangui sawma khat tawh hong sin in ci. Sawma khat tawh hong sin in, hong pia in. Thupha kong pia hiam, kong hausak hiam, kong hausak tuan kei hiam, hong sin in ci ngeungau Pasian in. Tuni in ah sin ding hiam? Sin ding hiam? Oh, Pasian kammal hi. Tua ahih manin innkuan sungah nidangin ah pa bekin na sem, tu nu in ah na a sem thei tam mahmah ta. Tua ahih manin ah pa i uangui bek pia ding ci hi lo. Nu i uangui zong piak ding. Uangui innkham i neih nak le piak ding. Nungak tangvalte part time na sem thei ta hi uh teh. One tenth, give it to God. Because one tenth is God's. No, Pasian a hi sawma khat pen. Not yours. Nang a hi lo hi. God said, "Test me now." Pasian in bang ci, "Hong sin un. Hong sin un." Na pa in sawma khat pia ciang nang piak kul lo ci lo hi. Tua ahih manin nungak tangvalte, college sang naupangte, high school te part time sem hi hang. Full time a sem zong om, lungdam huai. Pia ding hi hang. Nupite zong na sem thei, pia ding hi hang. Mataw. Mawtaw hawlte zong, upai sipuai neite zong, sawma khat pia ding hi hang. Ci-in ah tuni-in ah kong zawn nuam ngei. Bang hang Pasian kei a hi ci. Cih ciang bek tawh hong sin un ci lai le sin ding hi hang. Sin ding hi hang. Ci-in ah tuni-in ah kong hanthawn nuam hi. Tua leh khat le khat sandan kibang kei na ven ah, ahi zongin ah kei sandan le siate ahi zong mi pawlkhatte i zat ngei dan. Khasum i san tak ciangin ah gentehna in ah kal khat in ah en 800 bang i nai tha tawh kizui a, nai 40 ahi zong, nai 50 ahi zong i sep tak ciang 800 bang a lut ding hi in ah kumpite tungah federal tax ahi zong, state tax ahi zong, tua tak ciangin ah Medicare ci ahi zong, Social Security ci ahi zong, tua ciangin ah 401k ci ahi zongin ah hong dawh khit tak ciang ei account sungah hong lut lian pen 800 hong lut lo in ah 600 khawng lut ahi ve. Tua man tua dan ahih leh 800 tungah tuat lo ding in ah 600 tungah tuat ding hi uh teh. Bang hang hiam cih leh Jesu in ah Caesar kumpipa sum Caesar kumpipa na pia un a, Pasian sum Pasian na pia un ci ahih manin ah kumpi tax pen siang taka lungkim taka Mangte pa gross income sung pan tuat lo in ah tua gross sung panin ah tax maw a tuamtuamte dawh khit tak ciangin ah nang i bank account a lut dingte sung panin ah sawma khat, inn sap ding i e um a, i mawtaw bill i e um a, i meh lei nading i e um a in ah sawma khat khen lian ding hi hang ci gen nuam hi hang. Sawma khat i khen ciang gentehna in ah 300 le pia 72 khawng hi leh pawlkhatte in ah a 72 pen nawngkai ci-in ah, mataw, 375 khawng zong pia in ah zong hi mah hi. Mawhna om sam kei. Ahi zongin ah sawma khat, one ten cih pen bel a mal a phazahzah pen 10 tawh hawm ziau leng, 10 tawh sa ziau leng. Tua ahih manin ah sumkemte zong sayansitte in ah tua a piak a nan amah a buai hi lo. Ahi zongin ah Pasian i hong nget pen sawma khat ahih manin ah tua sawma khat lian mah zong i tuat tiuteu ding. Bang hang hiam cih leh Pasian in biakpiakna pen hih tiuteu limtaka hih deih ahih manin ah hih ziau cih dan deih lo in meh tua pen i kihanthawn nuam hi. Lem nawn kei ve lawmte. Bawlsak kik mai vo. Ai le tua le media ten nong bawlsak mau in ah, teci panna tomno khat thusuak ci ni in ah, a kuamah peuh in ah khat le nih in ah i nuam tuam a khak le cih lunggulhna tawh maw. Nu Lun Tawng le Nu Gin Nu hong pai un ah teci panna tomno hong gen leu cin maw, khutbetna tawh muak dih a dih ni. Thusuak ci ni in ah na heh kei un ah lawp mahmah tan tawh hong leng zia ah bo. Cell group ah amau teci pang zia ah sa hin maw. A sau lo lo maw. Tem cia le i bulite na hun bang tang cian lai ci theih sa maw. Sawma khat piakna tawh kisai teci panna gen bo. Ana kiteh ciangah pen sawma khat in lamah pen bung 10 a cin len ciangah tua sawmna pen khat hi khat a kikoih khia len len len. Ina ka zang uh pen khang ngei lo ahih ciangah, ka pa theih loh kal a ken mai kum ciangah tua zah a phat ding ci upna ngen tawh ka pa theih loh a sawma khat a val a khat hi a e. Hi in tua pen ka pa theih loh keima upna khai ci tuhna maw. Ina a kum kik ciangin ah ka zang uh pen 50, 60 tengah ahi ci den ah a tai den hi na. Mai kum ciang 70 phai ciang ka pa lamdang sa lua i khai ci lak kibang, an hoih dan lak kibang, koi dan a hiam ci na. Tua hi ciang ngen ngam pan e hi na tua teng. Teci panna mate sawma khat kong sin un ci ciang i sin ngam le i sin ngam na zahzah Pasian hong pia hi ci maw. Tua teng hi e, lungdam e. Bible kicin kei a le zong leitawi le, khat kiangah i leitawi vat pen hong thun pah ziau ci a le maw, i piakkhiat ngam photphot ni ci a. Lungdam ei. Judah mite Babylon panin ah a saltanna uh pan hong ciah kik, BC 515 le 400 kikal ah a kigelh hi in ah Malakhi laibu pen. Babylon i cih pen zia hun lai in ah Assyria gam kici in ah tun Iraq gam maw, Iraq panin ah tai 80 khawng hi vak in tun a khuapi khualui om lai maw. Tua panin ah Israel a hong ciah kik hi in ah, tua sungah a kulhpi uh ciang kik in ah, siampi namte mah zong no na nasep uh lut kik un ci in ah kamsang ten ah a genna ah bang na gen hiam cih leh, ka inn ah, hih inn ah an a dim nadingin ci maw. Ka inn ah an a dim nading sawm a khat hong pia un, hong kisin un ci in ah na na gen tangtang. Na na gen tangtang hi. Tua ahih manin ah tu hun tak ciangin ah Khristian sungah pawlkhatte hih pen bel Judah mite tawh kisai hi, ei Khristiante tawh kisai lo hi, Gentile mite tawh kisai lo hi, ci a gen om kha thei hi. Pawlpi tangthu, Khristian tangthu nen leu cin ah, 1800 kimpawl AD, tua kimpawl in ah Khristiante deihtakin ah ki-en kik in ah hih pen sawm a khat i piak lo in ah Pasian na kisem thei lo hi. Sawm a khat i piak lo in ah hih Pasian innpi sung panin ah na hoih kisem thei lo ding hi ci deihtakin ah tha a kisan kik ahi hi. Jesu hong leitungah hong pai sungin ah sawm a khat cih thar ah piakkhiatna limtak na na gen in, nungzuite hi leh sawm a khat cih thar ah amah a neih khempeuh na na gawm in ah, tua bangin ah a khualzin kawikawina uh ah, pawlpi tuamtuam le huna tuamtuamte tawh amau a nasepna teng, tua tangthu teng a kigelh hi in ah, a taktak tua hun sung mahmah in zong Jews mite in ah sawm a khat manman a na piasuak ahihna le Khristian a kici zaw deuh ei Protestant-te in ah 1800 a kimpawl a kim deihtakin ah ma kipang hi cih tua pen phawk thaksak nuam ing. Hih sungah en lehang in ah thu um mi, biakna mi pawlkhatte in ah, "It's okay to bring only a token offering," ci in ah, tawm khat hoih i sak ciang khat, i kizawhna ciang khat, gentehna in ah kal khat in ah 400 500 bang uan ngui nei napi hang tu tung in ah 200 khawng gelh ziau ni cih dante pawl cihna hi. Hih dante, "It's okay," ci in ah thu um mi, biakna mi pawlkhatte in ah ngaihsun thei uh hi, ngaihsun kha uh hi ci. Ahi takpi mah e. Thu um mi tampi tak in ah hih dan in ah ki-om ziau kha. Ahi zongin ah tua in ah pen Pasian i thukham, Pasian i deihna tawh kituak lo in ah, Pasian i deihna in bang hiam? One tenth, sawm a khat. Den in ah a neu giatna sungah pen sawm a khat le bang biakpiakna ci lai hi. Tua ahih manin i biakpiakna zong kal khat in ah ni bangzah, ni khat in ah nai bangzah, Pasian adingin ah i biakpiakna, piakkhiatna hun i khen zo hiam? Kal khat in ah Nipi ni, Sunday ni, innkuan kikhop nadingin ah hun i khen zo hiam? I sum i pai bek hi lo, i hun ngiat, i siamna, i tha le i ngal ngiatte. Mah tawh gentehna Sunday ni bup, zingsang khuavak pan ni tum dong ci nuam pah sam khang. Sani ni e zong a kawmkal ah Pasian nasepna tuamtuam in ah, kal khat a in ah nai bangzah hun i pia zo hiam? Pasian biakpiakna i piak i pia zo hiam? Tua zong kihel hi ci in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah sum bek hong deih hi peuhmah lo in ah, Pasian in ah hih ama inn mahmah zong nek ding tatsat lo in ah om theih nadingin ah, ama phuhsa pawlpi mah a tha semsem nading Pasian in ah a kicing in a dim in ah thupha zong hong piak ding zong hong kamciam lai hi ci tua gen nuam ing. Tua ahih manin ah tua 1800 kimpawl in ah ei Christian Protestant a nial pawl i limtakin ah hong et kik, is a timeless moral law and still in effect. Pawlkhat in tua thuciam lui ah a bei khinsa hi cih pen bel na na hi peuhmah kei, na na hi peuhmah kei. Hih pen bel hun a kiciangtan lo, tuni dong mah sawma khat pen hih pawlpi a dingin ah, Pasian biakinn a dingin ah i piak ngiat ding cih pen hih Pasian kammal tuni in ah Malakhi bek i en a, tua mah in leng Abraham i Melchizedek tungah piak cihte khawng ahi zong, Isaac, Jacob te piak cih ahi zongin ah, tua ciang Judah mite piak cih ahi zong, tam mahmah hi, tam mahmah hi. Sawma khat piakna Lai Siangtho sung tampi tak om. Tua man Pasian in kei a hi na na ci ngiat ahih manin tuni in ah tua kihanthawn nuam hi hang. A tawpna thukhup nadingah hih a token offering cih tak kisai leh tua leh a neu 8na sungah pen hih tuni in ah hih biakpiakna tawh kisai maw, biakpiakna tawh kisai gen nuam hi hang. Hih sungah en leng biakpiakna, sawma khat piakna le biakpiaknate nong guksak uh hi, ci zen hi. Tu-in ah mi pawlkhatte in ah Nipi ni ahi zongin ah, Sani ni ahi zong a diakdiak tua le Pasian nasepna hun tuamtuamte ahi zongin ah tua sungah kiguksak kha hi. Kal khat sungah ni khat zong i kikhop khak loh pen bang zah tan kisum hiam? Pasian pen khasia mahmah hi ve. Aw, ken cidamna kong pia, ken hauhna kong pia, na nek ding na dawn ding uh, na silh na ten ding uh kong pia. No kei a dingin ah hih kal khat ni khat bek hun hong pia zo lo maw ci-in ah Pasian bang zah ta in ah khasia ding, Pasian bang zah ta hong lamen ding hiam cih ngaihsut huai mahmah hi. Tua ahih manin ah kal khat ah nai bang zah om a, innkuan in ah Pasian a dingin ah biakpiakna nai bang zah i pia hiam ci-in ah tuni in ah kong hanthawn nuam ngiat hi. Tua ahih manin gentehna in ah a diakdiak nu le pate mah tuni Jesu min tawh kong khoh nuam hi. Pasian in thupha hong pia hi. I tate i deihsakna tuamtuam zong om hi. Genteh Nipi ni khawng kikhawm man lo khawng, game khawng pai ding ahih khak leh cancel zaw tham lecin khial lo ding hi teh. Bang hang hiam cih leh ei sangah amau tampi tak a kizo khinsa hi. Sunday school kah man lo liang khawng game khawng leh cancel zaw ding, kisik lo ding hi teh. Bang hiam cih leh amau tena i cih dan tua sang a uk zawk uh na tampi tak na na om khin ahih man ei lam panin ah, aw, Pasian in ah hih biakpiakna hong kal hi. Sum le pai bek hi lo hi, i ci ngiat ding. Tua ahih manin ah i sai-ap tak ciangin ah tua dante pawl zong limtakin ah i dot pah ding kisam hi. Bang hiam cih leh club tuamtuam zong om in ah, tournament tuamtuam zong om hi, kisik lo ding hi teh. Ni khat ni tak ciangin ah i phawk kik pan ah i taten biakinn pai ding khawng lawp valval lo khak ding pen lunghimawh huai mahmah hi, lunghimawh huai mahmah hi. I zi pai, i bawhlung pawi, ahih kei leh i tuamtuam, i nasep tuamtuamte khawng tawh i biakpiakna Pasian in ah nong guksak uh hi ci zen hi, nong guksak uh hi. Tua ahih manin i tate inn ah i biakpiakpihna, biakinn ah i biakpiakpihna, i Pasian naseppihna, i innkuan ah hun i lakkhopna pen Pasian hong lunggulh mahmah. Tua ahih manin tua dan i neih loh tak ciang nong guksak uh hi ci mawk hi Pasian. Nong guksak uh hi ci mawk hi. Tua man tuni in ah a thakin ah kiphawk thaksak nuam hang. Ute naute, tuni in ah hih sawma khat sungah pen sum le pai bek hi lo in ah biakpiakna, piakkhiatna zong i hel ahih manin Topa in a telsiam dingin thupha hong pia hen a, Pasian in hong sin un, test me now, hong sin un ci ahih manin a sin ngiat ding hi hang. Sin ngiat ding hi hang. Kong pia hiam, kong pia kei hiam, hong kisin un. Maw, then I chip overflow, a dim let a Pasian in hong pia nuam ngiat hi. Pia nuam ngiat hi, sin ngiat ding hi hang. Topa in a telsiam ding mimal khat ciat thupha hong pia hen. Amen. Tun ah cell group combine.